Danas ovde u Bačkoj Palanci na gradskoj plaži Parka prirode Tikvara obeležavamo Dan Dunava, a ujedno i završavamo 15. po redu regatu. Naši regataši uživali su prethodnih 11 dana. Mališani već uveliko uživaju u edukativnim radionicama na temu Dunava. Očekuje ih pena parti, a za sve prisutne tu je i muzika lokalnog benda. Mališani, oni najhrabriji, će moći da se oprobaju i u jahanju konja, to je njima posebno zanimljivo. Želim da se zahvalim vodoprivrednom preduzeću Dunav iz Bačke Palanke, koje nam je ove godine pomoglo u organizaciji Dana Dunava i lokalnoj samoupravi Bačke Palanke, kao i turističkoj organizaciji opštine Bačka Palanka.